Odi. Karibu. Odi ni ngolo. Karibu. Ipale hapo? Ngupale baba, karibu. Karibu ikita hapo, karibu. Asante baba, nombolela. Hello. Kanji mwamba la singumi baba. Baba tupali nombolela no. Ipale ni kumeshikamu. Maraba jambo baba. Jambo. Baba nangu niitile nitie manelo. Hello. Niitile angu lilote ni hude simo. Ukaje kuna nipale jirani nivandike nengena mkono wachu. Chocho ni migwe lamba nidila wira nangu wenu niweke ni mudie. Nangu wira pia pala. Tasi jirani ni holila nangu niba na unkwetu nangu menkelewa nipele ngonto jo niba na ngandi yake itajila moto itajila moto mwira itwai yo ijo hai wira nangu ni jinelo kwenu kenga nidilele nelo hapa ni hude wako itonto ikala intendeka nangu papa nelo na ulile papa ikaba kenga itwai inwa intendeka kala yo ne ulile nangu imanye nelo nangu iwana bantu banji ipela isindikwe nelo mtoko ntikitike mpomunela inanti yokocho miwira kusha nitwira pahi mi eni akunu na njania nese akunu na koko nipe munu nitwali kotiyo ampi kale ni yude nankwira yo ikota yukana kwa sachu malanji nikona munu kono ipaliyo ni usije mumpu wira li ulio ni pale nangu neni haulile wira binwa ikale ipakwa ikakenge ipakwa itendeka tasi paka ilipai wetu vani kepira makosa nelo nangu papa nyetela meni nelo nangu istundi yangu nangu ntima nyetela nangu papa itatemela nangu hello yaulile baba naulile bai muyo baba inganwaye wakati kenga wala hello mata wakati wala ndipagwa ingondo muyo ingondo yakujowa kanji aishandeka ntindo wao muitandakela ambia hello napanelo mo ni shinishuka natininganyanga wakati unji mwana wetu tubana ngolo twambi ng'ondo yakala haulile wako po vatenda ing'ondo yendi kwanje tunavamanya shinu ni vanyani na kwashi kwa valakela tunamanya shinu napanelo kwamba mbidya mmekumalila tatizo atunamanya shinu kwali ni vanu vakwina vaungene kututenda ing'ondo mwaona shilangola washimakonde meni kumanyika ing'ondo mwiyo na vanu vankubyaika napanelo kuna ntandi shinipagwa shinu shava shamanga ligwinililo baba igwinililo tasi igwinililo meni baba ligwinililo kwa upande unji kushidoni kuungana kukutenda shinu na kuigwanya napanelo ligwinililo lipangike na mu la shalu kavandame pakulota kutenda nugu mwashi makumpuku shidya nkaloni ampi eneka chocho yarasalo aje ipangile kweka ibili yo awipakwa banji boy meni baba la shalo nkavandame ligundililo andipanga ingolo bagwe hello bakutimila 25 ipagwa boy andipagwa Agustinho Ngomwa hello Cornelio Mandanda Gaspari Vingambudi Nchuwao na mimba Elias na Yopa napagwa momo Agustinho na Nkuta hello Gaspari vadio kuweka napagwa yeredao Elias na Ndenga na vanje vandikava ulula kubashema meni wedio oi mwa hata kenga ambi hapa tukashidoni kundioba kuigwane na kuungana ipali indavaila ipali baba igwane ipali nishinu napane nishitwala miaka vanu ipeda wakati ula nditwala miaka kanji vanu watende nungu mwaka ipinduka vanu ipeda boy vanu isintikwa mara inkila hapa pasi inkila uchila ikaje ipali ng'ondo tende inkila ikaje uchila kopo manda sita baba ayu nchama achoro imalile wetu pani ikale nyolo hata kuna ntandishina manyika nyamani shavashilota hello kanjaye kamanyika nyamani shavalota ng'ondo itendeka vile ilota sinu yo na kupondana meni padobi kokukabu kuno kokushanya wetu nipaya wetu nikatise baba nangu popu bayi nipashinu panguye mwana meni kanji tukitula ledi vile dani koda bapari banji babaki dihili padiki napane nakapanje wanawa vetu wakava na dimongo banda ulula kutenda shinwashi hello jangi idule nangu baba yupate kantima hello eti nangu ilembele moto yangu iti muni twali moto bahi nangu ileke bile nikele nyola tenki nangu yupate kana meni tima nangu baka nangu ntima itete mele nangu sino ngolo ipakwitiyo aju ilankadela itenti monkwa imalite wetu ipumule wetu ilime memeni mantoka wetu ipanti teja ipune nangu iloda sino shihile baba
itendelele mongo silikale yo ba ilikhamulo wethu awu iseme imalelike nango imanya sino ikalo yalo katazi sinwaji baida apa nango kweni inompolele nunku na ilunompolela nunku nango kweni ndashileke wakho iluke tobi yakho imalile nango nenda kwaje ino ichumulela nguku ba nungu ikolodo ikhajane tu balingi hayi baba nangu mom ndilambolela so wenyo kuma wendi kumagwelo akutundika ndi mama nanga chakhuli nduka yo ambi baba nangu ngweni nileke apa manta ila ituba linti ita inukatile nkanda ile ni kumbukidili cha ipale liganda ukhala na mimi yani baba baba nangu ikumbukira wake ituba linti lakela anka ukhala liganda wako ye wako